Kuandu daudaun ne'e ita-nia rezultadu hatudu katak ita la'ós di'ak liu, la'ós la di'ak liu, mas pelumenus ita iha soe netik munisípiu balu, ita seidauk iha nivel nasionál seidauk, maibé husi munisípiu nian garante katak ita-nia rezultadu di'ak liu. Ita haree ba ita-nia indikadór, ita-nia malnutrisaun, ita bele redús uitoan ona. Mezmu ke sei akontese iha munisípiu Butete kala, ita depois de evaluasaun iha na'in 10, na'in uluk ne'e na'in 50, agora ita tun ba malnutrisaun maka ita, ya, 10 nia okos, signifika katak ita bele redusaun. Ba mate, ita signifika katak inan mate ita bele redús. Maibé sei akontese tanba ida-ne'e fatores barak maka kontribui ba ida-ne'ebá. Kontribuisaun ba mate ne'e tanba dala ruma atrazu, hola desizaun husi família rasik. Desizaun família rasik tanba saida maka mate, mate iha fasilidade tanba orsida sei dehan katak partus lai, inan liman ba ho ninia avó sira bele ajuda tiha lai. Dala ruma to'o labele tiha ona mak foin bolu ambulánsia bá. Entaun ida-ne'e maka halo dehan katak, iha ne'ebá ne'e ami saúde nian dehan katak, desizaun, atraza, hola desizaun. Tanba ida-ne'e maka mai ita hotu hamutuk nafatin, ita fó informasaun ba ita-nia komunidade, liuliu na'in xefe suku sira, grupu suporta inan sira. Karik família ruma ne'ebé ke presiza, karik presiza informa ba malu, atu nune'e ita bele redús mortalidade iha ita munisípiu Butete, espesífiku liu iha Oe-Su. Ba saúde, ida-ne'e, atividade ida-ne'e ita tenke halo duni. Para atu haree took ita-nia frakeza, ita-nia be susesu iha 2023, ita atu haree ninia susesu, depois ninia frakeza ne'e ne'ebé, atu nune'e ita tau iha planu para 2023 ne'e, ita ida-idak la'o tuir kapasidade ita-nia. Espera katak Oe-Su ne'e, ho lideransa xefe sentru saúde nian, ho ekipa ne'ebé ke forte, ita-boot sira halo buat barak ona. Ha'u apresia ita-boot sira, tanba mezmu apoiu husi munisípiu la ruma sun ba ita-boot sira, maibé ita-boot sira sempre prontu serví ita-nia komunidade. Ita-boot sira deklara tiha, ita-boot sira halo ona diagnóstiku partisipativu suku lima. Espera katak 2024 ita bele kompleta tan tiha. Depois suku sira ne'ebé ke seidauk deklara alfa karik ita-boot sira tama ba. I 2024 ita tau hela planu para 2024 ne'e ita tama ba suku ijiéniku. Signifika katak suku ijiéniku ne'e ita tenke servisu maka'as liután. Suku ijiéniku ne'e signifika katak uma-kain ida tenke iha ona be fatin fase liman, depois de hariis-fatin, ba te'in karik nia tenke fase liman ona. Entaun ida-ne'e ita-nia edukasaun maka maka'as liu ona. Entaun signifika katak ba 2024 ne'e ita-nia promosaun edukasaun ne'e mak tenke maka'as. Ne'ebé ita fokus liu ba prevensaun duké ita kurativu. Ita kuandu ko'alia kurativu, ita ai-moruk bele, ita fa'an tiha ita-nia mina sira-ne'e, ita-nia be saida sira rikusoin sira-ne'e, mas ita nunka bele asal. Mas maibé ha'u rona katak ita-nia hipertensaun ne'e barak, signifika katak moras ida-ne'e la'ós moras di'ak ninian. Ne'e moras ema riku ninian, signifika katak Oe-Su kuaze ke moris di'ak ona. Só ke ita, entaun signifika katak kuandu hipertensaun mosu iha fatin ne'e signifika katak ne'e la'ós kiak, ita kiak ninia moras maka ida tuberkuloze ne'e, malnutrisaun, mas signifika kuandu be moris, moras maka hipertensaun komesa barak ona, signifika katak ita hahán ne'e maka barak liu tiha ona. Ya, dala ruma ita-nia atitude, ita-nia hahalok sira-ne'e, ita-nia vida moris ne'e maka muda tiha ona. Muda husi be han dala rua, dala ruma dala tolu, dala lima, kalan bele bele tan. Oh, iha tan be bifi karik, iha tan seluk tan fali. Ne'ebé, ida-ne'e maka saida mas maibé la, ida-ne'e ita halo hela esforsu, ita tenke redús, tenke book an, ida-ne'e mak ita tenke halo iha 2024, ha'u husu para profisionais saúde sira, ita-boot sira tenke halo vizita saúde na família, hakbesik ba ita-nia komunidade sira ne'ebé ke ohin ko'alia ne'e, dehan katak moras sira be idozus, moras sira be iha fuan, hipertensaun, ita-boot sira bele karik maka labele lokraik, fila ba uma karik, tenke liu sira-nia uma para bele haree took, koko iha sira-nia uma, para labele lutu hela sira iha Covid. Ha'u-nia esperansa ida-ne'e maka ha'u tau ba ita-boot sira, ba ita-boot sira be kontratadu lalika laran-karidu, tanba se karik maka taka, dehan katak kontratadu maka taka, problema ne'e boot liu. Signifika katak ita iha munisípiu Viqueque 180 resin, se ida-ne'e maka para, entaun postu saúde sira sei taka. Mas ida be dia 31 ne'e kontratu tempu termina, ya, determina, signifika katak tenke dehan katak taka dulu, depois maka kontratu fali. Ne'ebé, oke, preokupasaun ida-ne'e foti iha kraik, ha'u hetan informasaun husi grupu konsellu diretiva nian, Hospital Guido Valadares bele kontinua estende tan, entaun lansa ba grupu ida-ne'e ba bele ami-nia grupu nasionál nian, Ministériu Saúde nian, katak se bele akontese iha naran saida, ospitál ida-ne'e bele estende, entaun bele mós estende iha munisípiu sira seluk para labele afeta ba presidente hotu-hotu ne'ebé ke falta pesoál. Ne'ebé oke kala ita-nia ministra sira, ita-nia dirijente sira bele lee ona. Espera katak iha dia 2, dia 3, ami sei bá Dili para ita bele ko'alia ida-ne'e. Mas ha'u fó garantia katak ita-boot sira uluk problema ida be uluk ne'e la'ós foin maka atu, uluk, tinan uluk kala nutrisaun nian ne'e, ita-boot sira dehan akordu iha 31 de dezembro de 2022, maibé ita-boot sira servisu to'o fali selu. Kuandu seidauk simu, ita-boot sira ibu, sira la dehan, ita rona tilu manas. Mas kuandu simu tiha, ne'e mai dehan informa tiha, nonook hotu tiha, depois rona se bari-bari ami simu tiha ona. Afinál, to'o tiha abríl maka selu, mas selu husi janeiru maka mai. Tanba ida-ne'e maka ha'u husu para antisipa, labele mamuk. Se karik maka ita-boot sira husik fatin mamuk, maka dehan katak retroativu fila fali ita-boot nia saláriu, absénsia ne'e, ita-boot sira-nia lista prezensa sira-ne'e, ha'u sei kontrola. Tanba ida-ne'e maka ita tenke kuidadu, ita hakarak simu osan, maibé tenke mós servisu. Mas kuandu simu osan, tenke atu dulu ita-nia, ne'e ha'u hato'o ba ita kontratadu sira. Ami sempre iha ita-boot sira-nia kotuk,